Syalom ras mejuah-juah man banta kerina senina Moria kami. Tema si seh man banta i bas karaben si sendah e me kap, metenget kerna kuasa gelap, Jeremia 27 ayat 9 seh 10, enggo ndai sioge i bas cabuta sekalak-sekalak. Senina Moria, adi sipergermetken setiap tahun, bahan PA-ta rusur menyinggung kerna okultisme. Engkai maka bage? Tentu saja hal enda emkap sada persinget man banta kerina, rikut pe sada pengajuk gelah ola kita jatuh kepada praktek-praktek okultisme i bas jaman genduari. Sebab aminna pe zamanta enggo canggih, enggo semakin hari semakin maju, tapi bage ka pe kepeken setan ras iblis, ia pe terus dan terus mpelimbarui dirina ras pelayanenna, segelah banci terus eksis, terus memiliki banyak pengikut. E maka ia pe setiap saat juga mpelimbarui dirina. E maka perlu kita terus ipersingeti gelah metenget ras megermet. Kekelengen ni Tuhan, okultisme berasal arah bahasa Latin, e me occultus, si ertina tersembunyi, atau gaib, misterius, gelap, atau kegelapan. Alu bage, okultisme banci siertiken sebagai paham yang menganut dan mempraktikkan kuasa dan kekuatan dari dunia kegelapan atau roh jahat. Paham yang menganut dan mempraktikkan kuasa dan kekuatan dari dunia kegelapan atau roh jahat. Janah kepeken okultisme enda pe banci ibagi menjadi dua hal. Si pertama lebe okultisme si bersifat lunak. Contohna, tahayul, meyakini ada angka keberuntungan, ada angka sial, ada hari keberuntungan, ada hari sial, meyakini tanda-tanda lahir, meyakini ramalan ertak tan. E kerina kepeken enggo tergolong okultisme si bersifat lunak. Si peduaken sifatna keras, e banci berupa santet, pengelaris, si ngian juma, si ngian pajak, ras si debanna. Senina Moria, kepeken i bas jamanta genduari pe melala denga orang-orang si mempraktekken okultisme enda. Padahal bagi sieteh kita, kerina kita, khususna i bas negaranta enda, enggo beragama. Rata-rata me enda manusia jaman genduari enggo sekolah, tapi kepeken okultisme tetap merajalela. Tentu melala nge enda penyebab-penyebabna. Mungkin ingin cepat kaya, mungkin ingin cepat populer, ya, ingin cepat merasakan si entabeh-entabeh saja, ya, atau lit atena cian nandangi sekalak jelma, atau lit ka deba atena ngena la idiate kalak, e maka ipakaina me santet dan sebagainya. Tapi terlebih pe akap kami, hal si enda banci jadi erkiteken kalak si enggo ndai beragama labo itandaina Dibatana alu payo. Melala nge enda manusia-manusia si beragama, tapi sekedar KTP, sekedar rutinitas. E maka lit nge deba ku gereja, ku gereja kalak, ku gereja ia, tapi labo je ukurna. Ula min kita bage. Ula min kekristenenta enda terjeng KTP, terjeng tertulis i bas kertas. Tapi marilah sihayati kiniteken si enggo ianut kita masing-masing. Janah ola min kekristenenta enda sibahan jadi topeng, gelah kita bebas berpraktek okultisme. Memang manusia la banci menilai ise pe, janah la banci meteh ise kin si lit pajuh-pajuhenna, ise kin si memake pengelaris, kita la banci menilai jelma. Janah mungkin la sieteh pe. Tetapi Dibata ietehna ise manusia si memake kuasa Dibata si deban ras ise si setia nembah man baNa. Senina Moria, ogenta wari enda e mekap nuriken kerna uga bangsa Jahudi ipediat Dibata ikuasai bangsa Babil. Bangsa Jahudi ididik Tuhan alu keras, ya, alu erbage-bage cara, bahkan alu perligas, e mekap alu memakai kuasa bangsa Babil ras sekalak raja si kejam, e mekap Raja Nebukadnesar. Engkai maka iligasna bangsa enda, gelah bangsa enda bertobat, janah labo terjeng bertobat, tapi pe semakin menjadi bangsa si dewasa, bangsa si tuhu-tuhu nandai ise kin Tuhanna. Kekelengen ni Tuhan, situasi si bagenda e mekap situasi si la ntabeh, situasi si menyiksa bangsa, iakap bangsa Israel enda, apalagi ketedehen atena banci min pulung i Rumah Pertoton Tuhan i Jerusalem, banci jumpa ras turang seninana si deban guna ersembah man Tuhan. E maka i bas situasi si bagenda, i jenda me celah si ipake nabi-nabi palsu guna nehken ramalen man bangsa Israel, ngataken maka kiniseran e lanai bo ndekah dung, e maka labo perlu ibegikenndu cakap Raja Nebukadnesar, ya, ate-ate sajalah, sebab lanai bo ndekah kiniseranndu e berakhir. Kekelengen ni Tuhan, arah hal si enda me reh persinget arah Dibata erkelangken Nabi Jeremia bahwa ola begiken, ola begiken kai nina nabi-nabi si ngataken maka wari si pepagi e tehna, ya, subuk arah nipi bage pe ngelebuh begu-begu. Ola kal kam tek e, ola kal kam tek nandangi ramalan-ramalan nabi-nabi palsu, ramalan-ramalan kalak si nembah man berhala, ola kam tek e, bage nina Nabi Jeremia. Kekelengen ni Tuhan, seri bagi kita si paksa enda lit i bas percuban si mberat. Mungkin kita paksana idenden sada pinakit, mungkin kita paksana idenden masalah ekonomi, terlebih pe wabah corona enda tuhu-tuhu mempengaruhi kerina aktivitas kegeluhta, mempengaruhi kerina perekonomian jabuta. Senina Moria, i bas paksa si e me banci lit celah guna setan iblis untuk mempengaruhi kita, baik arah mereken penghiburen-penghiburen palsu, arah mereken informasi-informasi palsu, atau mengajuk kita guna erbahan si ate-ateta saja. I jenda me kita perlu berhati-hati, ola sampai kita terjebak ku bas si bagenda rupana. Jangan segala sesuatu yang manis kita telan bulat-bulat. Ya, mungkin saja e racun untuk kita. Tapi sebalikna, adina memang kin e tambar, uga pahitna pe tambar e, sipanlah, sebab e banci memberikan kesehatan untuk kita. Ya, i bas situasi si bagenda pe, tek kami sada ketedehen ate i bas kita kerina guna banci jumpa i bas Rumah Pertoton Tuhan, guna nembah ras memuji gelarNa si badia. Senina Moria, marilah i bas paksa si genduari enda kita ipindo untuk bertahan. Labo perlu sidarami dibata-dibata si deban. Dibatata e meteh ndigan waktu si terbaik guna memulihkan keadaanta. E maka, sipakelah kesempatan enda untuk merenung, ya. Ola kita mekeng, sebab adi kita mekeng, labo dirita ngenca banci cilaka. Kalak si deban pe banci cilaka akibat ulahta. Justru paksa enda me kita banci merenung bahwa kepeken setiap hal i doni enda lit kepeken masana. E maka setiap kesempaten si lit, e penting kal gelahna si ergaken alu mehuli. Kenca dung enda, adi lit kin memang kesempatenta guna banci ku gereja, mari ku gereja kita. Adi lit kesempatenta guna jumpa ras teman, jumpa ras orang tua, jumpa ras keluarga, jumpalah kita. Adi lit kesempatenta untuk erdahin, erdahinlah kita. Sebab kepeken lit pagi satu masa, bage pe ateta lanai banci. E maka ergakenlah setiap momen, setiap kesempaten si lit dengan sebaik-baiknya. Kekelengen ni Tuhan, i bas jaman teknologi informasi enda pe melala setan iblis si atena ngerimrim kita gelah ndabuh ras terjebak ku bas praktek-praktek okultisme. Sebagai contoh lebe i bas media-media online, ya, rusur nge si idah, umpamana tanggal berapa Anda akan mendapatkan rezeki, tahun berapa Anda akan punya anak, ya, kapan Anda akan meninggal. Ya, kekelengen ni Tuhan, banci saja nge kita la tek nandangi tawaren-tawaren atau pengajuk si bagenda rupana. Tapi tupung kita enggo nggit ngelibatken diri ras mereken tanggapen, enggo me kita bali ras ikut ku bas praktek okultisme ndai. Ya. E maka, marilah sipakekenlah media enda alu bijak. Ola kita tek nandangi ramalen-ramalen si iberekenna man banta, sebab labo media sosial si menentuken masa depan sekalak jelma, tapi Tuhan. Labo Ia si meteh asa ndigan kita nggeluh ras ndigan kita mate, tapi Tuhan. Ya, ola kita menanggapi hal-hal si bagenda. Ola kita sampai terlalu nyaman akan hal-hal si bagenda sampai kita terlalu berpedoman ku bas si bagenda rupana. Janah pe senina Moria, teknologi informasi enda pe selalu punya dua sisi, satu sisi positif, satu sisi negatif. Sisi positif banci siidah i bas jamanta genduari, kita ber-PA dengan media online, kita berkomunikasi dengan media online, kita beribadah dengan media online. Tapi pe media online enda adi la sibijaki alu cerdas, banci ka nge enda erbahanca ia jatuh kepada okultisme. E maka mari kita berhati-hati membedakan mana aplikasi yang bermutu dan mana aplikasi yang tidak bermutu. Ya, adi lit waktuta untuk bersantai ria dan memakai Android kita, akap kami ola kita sampai lupa akan Tuhan. Ya, jangan karena terlalu mencintai hobi kita, kita sampai lupa akan Tuhan. Idah kami, i bas jamanta genduari, sedang banyak orang yang gila TikTok. Berarti e ngataken situhuna ada banyak waktu untuk kita banci meluangkan waktu kita. Ya, jadi adi lit kin waktuta untuk hal-hal si bagenda rupana, pengarapen kami pe lit kalah min waktuta untuk sejenak memberi diri menyembah Tuhan, mengalami Tuhan di dalam ibadah. Enda me kata Tuhan si banci menjadi kesimpulen i bas PA Moriata karaben si sendah. Pengarapenta kerina, kita menjadi orang-orang yang selamat, tidak jatuh kepada praktek okultisme, baik yang lunak atau baik yang kasar, tapi kita tetap setia menyembah dan memuliakan Tuhan sepanjang kehidupan kita. Amin.